Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 7, daw kaji 1 hte 2 hte 10, hkum 5 kaw na 30. Dai re ai majaw, Yesu gaw, "Nawku Htingnu wang e sharin shaga nga yang, nsen shada nna, nanhte ngai hpe chye nga myit dai. Ngai kanang na re mung, nanhte chye nga myit dai. Ngai gaw nye a myit hte du sa nngai n rai. Ngai hpe shangun dat ai wa gaw tengman nga ai. Shi ngai hpe shangun dat ai majaw, shi hpe ngai chye ai," ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hkristu gaw Karai Kasang shangun dat nna du sa ai wa rai nga ai lam hpe na chye lu ga ai. Ya dai ni, kasa Yawhan ka da ai kabu gara shiga hta e, Madu Yesu shi nni nkri hkam ai lam, si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai lam, ndai lam ni hpe tsun da ai shaloi, Madu Yesu gaw hkrit tsang ai lam n nga ai. Dai lam mahkra hpe gwi gwi hte shi hkam la sai hpe tsun da nga ai. Dai zawn sha, dai ni na Chyum laika hta e mung, Madu Yesu gaw gwi gwi hte tsun ai. Dai gaw, "Ngai gaw nye a myit hte ngai du sa ai n rai. Ngai hpe shangun dat ai wa kaw nna she ngai du sa ai rai nngai," ngu teng sha tsun dan nga ai. Shaloi Yuda masha ni dai ga hpe na ai shaloi, ndang hkam ma ai. Hpa majaw nga yang e, shanhte a hkum hpe Madu Karai Kasang nan lata da ai amyu masha ni re ngu kamsham ai majaw re. Dai majaw, Madu Yesu a ga hpe ndang hkap la nna, Madu Yesu hpe gyit la na matu shakut nga ma ai. Dai shara kaw e Madu Yesu a magrau grang gwi ai myit, myit shatawng lam ni hpe hkrak hkan galaw ai wa nan re. Shi si na hpe n hkrit tengman jaw ai lam hpe gwi gwi tsun shaga ai nsam hpe hkungga kamhpa na zawn rai mu mada lu nga ai. Shing rai, Madu Yesu a hpang hkan nang ai anhte Hkristan ni mung, tengman ai lam hta tsun shaga tsap gwi ai ni byin ra ga ai. Madu Karai Kasang a matu sak hkrung chye ai Hkristan masha ni byin hkra shakut sa nga ga law.